Awe nos tabata práktikamente 5 ora den parlamento i e ta un dia históriko. Pakiko ta un dia históriko, Marco? Pasobra bèrdat, bo por a kuminsá tuma nota ku resientemente demokrasia, separashon di poder a kuminsá funshoná. Práktikamente bo ta mira un minister president ku algun dia atras ta bin mane purba di intimidá, anto purba di tira e situashon kaminda ku e ta bisa ku tin un palabrashon. Dus e ta spera ku e dos parlamentarionan ku ta sostené gobièrnu òf ku tawata tin un sosten pa ku e partner di koalishon, e tawata mane purba di indusí nan kiko nan mester bai vota. I awe a demostrá ku práktikamente komo parlamentario bo ta separá di esnan ku tin un funshon ehekutivo i bo mester por tin e espasio a base di bo konvikshon, a base di tur lokual ku bo haya komo prueba pa bo por vota asina sin mester tin ku tene na kuenta kiko lokual ku e bestuurdersnan òf esnan ku tin un funshon ehekutivo a palabrá oit ku otro. Dus práktikamente, Marco, den e kaso aki mi a bai hopi den kontenido. Mi ta kere ta sumamente importante un punto tòg si bo ta permití mi, Marco, pa mi por elaborá brevemente tokante di esaki. Ta parti di e kompensashon ku e Hunta di Supervishon ta haya ku práktikamente e minister no no a sa òf e no por a kontestá mi, ni ku e e e e voorzitter di e e komo ta bisa e Hunta di Super Supervishon tabata tei awenochi, pero e no por a hustifiká e motibu pa ku e oumento aki. Na aña 2019 e Hunta di Supervishon ta ta haya na kompensashon 67.360 florin. I bo ta mira, Marco, e hilaridat di e parti aki, ku na 2020, den tempu di Covid, el a konosé un kresementu, Marco. El a oumentá, miéntras nos tur sa ku den aña di Covid, hopi fundashon bo mester a kòrta, nos mester a hala faha mara, pasobra Aruba haya su mes konfrontá ku un pandemia. Pero Marco, esei ta tur, pasobra despues bo ta mira ku na 2021, despues ku na 2020 esaki a keda oumentá, i el a bira 84.000 florin. Na 2021 i 2022 esaki a oumentá, krese bira 96.000 florin. I nos ta papia di un hunta di supervishon ku ta konsistí di sinku miembro. Anto ku práktikamente a base di deklarashon ku nos por a risibí awe di minister ta indiká ku nan ta reuní kada kuartal. Ke men práktikamente, Marco, si bo hasi un rekensommetje, e ta práktikamente hopi plaka i minister no a sa di kontestá mi pregunta riba esaki. I mi ta kere, Marco, bo persona mes òf 24 ora tabata presente durante e reunion i bo por a tuma nota ku mi a bai hopi pa lokual ta trata e kontenido i mi a indiká na minister tambe ku berdaderamente nos a haya esaki lat ayera. Pero mi ta kere ku komo ko-firmante, pasobra ta nos frakshon konhuntamente ku Akshon 21 a yama pidi e reunion, dus e ora ei e mester por a responsabilisá i kontestá preguntanan ku tin djabechi esaki. Pero un bes mas, Marco, laga nos wak kon e desaroyo por tuma òf lo kana aworakí, pasobra bo por a skucha tambe ekspreshon di un kolega parlamentario kaminda na dos okashon, bo por menshoné un biaha, Marco, pero un persona ku a bai sosegá kaba, pakiko bo ta keda menshoná su nòmber kaminda bo ke papia di un hurisprudensia, anto ku bo ta purba di pone duda ku si e gobernador lo bai ratifiká lokual ku parlamento a tuma desishon den e kaso aki.